Gwreiddiau hafaliadau polynomial. Mae'r maes llafur yn gofyn bod ni'n gallu datrys unrhyw hafaliad quadratic sydd â chyfernodau real, datrys hafaliadau cubic neu hafaliadau quartic gyda chyfernodau real, o gael digon o wybodaeth i ddidwytho o leiaf un gwreiddyn ar gyfer hafaliadau cubic neu o leiaf un gwreiddyn cymhlyg neu ffactor quadratic ar gyfer hafaliadau quartic. Gwybod bod gwreiddiau anreal hafaliadau polynomial sydd â chyfernodau real yn digwydd mewn parau cyfiau. Deall a defnyddio'r berthynas rhwng gwreiddiau a chyfernodau hafaliadau polynomial hyd at hafaliadau quartic. Ffurfio hafaliad polynomial sydd â'i wreiddiau yn draws ffurfiad llinol o wreiddiau hafaliad polynomial penodol o radd cwbic o leia. Ffeithiau allweddol. Mae n gwreiddyn gyda bob hafaliad polynomial o radd n. So bydde x i'r pŵer 4 gyda 4 gwreiddyn, x i'r pŵer 5 gyda 5 gwreiddyn. Rhai nhw'n gallu fod yn ddwbl. Mae gwreiddiau anreal hafaliadau polynomial sydd â chyfernodau real yn digwydd mewn parau cyfieuol. Felly, os bydde 2 plus i yn wreiddyn, bydde 2 minus i hefyd yn wreiddyn o hafaliad polynomial. Cofiwch fod gan hafaliad quadratic ax sgwâr plus bx plus c yn hafel i 0 2 wreiddyn. Alpha, beta, naillai 2 real neu un gwreiddyn dwbl neu 2 wreiddyn cymhlyg sydd mewn parau cyfiau. A bydde x sgwâr minus swm y gwraidd, lluosi x, plus lluoswm y gwraidd yn hafel i 0. A bydde hwnna'n rhoi i ni bod rhannu b gyda a, so minus b dros a yw swm y gwraidd, a rhannu c dy a, so c dros a, bydde lluoswm y gwraidd. So dyna am quadratic, cubic. Mae tri gwraiddyn real, neu un gwraiddyn real a dau gwraiddyn cymhlyg sy'n dod mewn parau cyfiau. A bydde x cubed rannu minus y swm y gwreiddiau, lluosi x sgwâr, plus swm bob par o wreiddiau, lluosi x, minus lluoswm y gwraidd yn hafel i 0. Felly mae'n estyniad o'r un quadratic. Felly bydde swm y gwraidd yn minus b dros a, bydde swm parau yn cy rannu a bydde lluoswm nawr yn minus dy dros a. Ac am hafaliad quartic, os ys hafaliad quartic dyn ni gyda chyfernod yna, bydd naillai 4 gwreiddyn real neu 2 real a 2 gymhlyg mewn parau cyfiau neu 4 gwraidd cymhlyg mewn 2 par cyfiau. A bydde x i'r pŵer 4 minus swm y gwraidd, lluosi x cwb, plus swm parau, lluosi x sgwâr trwy yma, minus swm trioedd, lluosi x, plus swm lluoswm y gwraidd yn hafel i 0, so mae fe'n estyniad o'r un quadratic a'r un cubic. A bydd felly yr swm y gwraidd yn minus b dros a, swm parau yn plus c dros a, swm trioedd yn minus d dros a lluoswm yn e dros a plus. So mae'n mynd minus, plus, minus, plus. Ffeithiau defnyddiol i chi. Os bydd angen i chi ddod o hyd i alpha sgwâr plus beta sgwâr, mae hwnna'r un peth a
alpha plus beta wedi sgwario, bydde'n rhoi'r ddoi derm gynta i chi plus y term yna sydd ddim angen yno ni. Felly, tynnu hwnna bant o lluoswm alpha plus beta, sgwâr alpha plus beta, allwn ni gael alpha sgwâr plus beta sgwâr. Ymestyn hwnna, allwn ni gael alpha sgwâr plus beta sgwâr plus gamma sgwâr. Yr un beth a sgwâr nhw'n unigol minus 2 o bob par. A hefyd, os ydy ni am alpha cubed plus beta cubed, os chi'n lluosi alpha plus beta i gyd wedi cubo, bydd ydych chi y ddau derm yna plus 3 alpha sgwâr beta plus alpha beta sgwâr sy'n rhoi'r term yna i ni sydd ddim angen. Felly, os ydych chi'n dod ar draws rai o'r ein, mae'n ddefnyddiol i wybod y ffeithiau yna. Enghraifft fach. Roddir bod gan yr hyfaliad x cubed plus 2x sgwâr minus x plus 28 yn hafl i 0 un wreiddyn sy'n gyfanrif. Darganfyddwch werthoedd cywir 3 gwreiddyn yr hyfaliad. Felly, os yw n yn gyfanrif, gallwn ni osod n yn yr hyfaliad i gael n cubed plus 2n sgwâr minus n plus 28 yn hafl i 0. A wedyn, trawsnewid e, i gael 28 yn hafl i n minus 2n sgwâr minus n cubed. Tynnu n mas o fyna. O'r ochr dde, so mae gyda ni 28 yn hafl i n y rif cyfanin, lluosi 1 minus 2n minus n sgwâr. Felly mae n yn goffo fod yn ffactor o 28. Sy'n rhoi i ni n naillai plus neu minus 1, ffactor cofiwch nawr, plus neu minus 2, plus neu minus 4, plus neu minus 7, plus neu minus 14, neu plus neu minus 28. So mae n yn gallu fod yn unrhyw un o'r unna. So, os gosodwn ni fx yn hafel i'r ffwythiant i'r ochr chwith yr hafaliad, a gosodwn ni ni moyn bod n fn yn 0 os dyw e'n ffactor, felly ni'n mynd i gosod n yn unrhyw un o rifau yna mewn i gweld pa un bydd yn ffito. Gobeithio bydd ni ddim yn gwybod cyrraedd 28. Felly, 1 mewn, 30. Minus 1 mewn, 30. 2 mewn, ni'n cael 42. Minus 2 mewn, ni'n cael 30. 4 mewn, ni'n cael 120. Nawr te, minus 4 mewn, a ni'n cyrraedd y 0. So, minus 4 mewn yna wedi rhoi 0 i ni. Felly, mae n yn hafel i minus 4. Yn wreiddyn cyfanrif o'r ffwythiant f. So ni wedi cael y ran cynta, mae n yn wreiddyn cyfanrif. A felly mae x plus 4 yn ffactor. So felly, mae'r hafaliad yna yn rhoi x plus 4 plus rhywbeth. Na'r gallen ni fod yn neud rhan i hir yn hyn, neu gallwn ni defnyddio bach o algebra ac y gweld sy'n gallwn ni ffito nhw. So mae x sgwâr lluosi x, am ni roi'r x cwb i ni ar y dechrau, a mae'r 4 plus 7 lluosi 4 a lluosi 7 yn neud 28 i ni ar y diwedd. Felly mae'r 2 derm canol yn dod o'r ffaith bod gyda ni rhyw rif lluosi x yn y canol. Felly, os lluoswn ni yr ochr dde mas, i gael yr 2x sgwâr, mae eisiau ni lluosi'r x gyda'r ax a'r 4 gyda'r x sgwâr. Felly, mae y 2 yr ochr chwith yn goffa fod yn 4x sgwâr plus ax sgwâr, so 4 plus a, felly mae a yn minus 2.
Felly bydde werth checo hefyd, rhag ofn chi'n gwneud camgymeriad, os dyw e yn gweithio am y minws 1x yma. I gael y minws 1x yma, mae rhaid ni lluosi'r 4a i gael 4ax a plus 7 yma yn rhoi 7 minws 4 lluosi minws 2, so minws 8, so 7 minws 8 yn rhoi minws 1 fyna, felly bydde fe'n gweithio i'r 2. So ni wedi gweithio mas bod x sgwâr minws 2x plus 7 gyda ni yn wneud yr hafaliad gwreiddiol. Felly, mae'r hafaliad yn haflu 0 a mae x plus 4 yn haflu 0 neu mae x sgwâr minws 2 plus 7 yn haflu 0. Dyw hwnna ddim yn ffactorio, felly rhoi fe mewn i'r fformula minws b plus o minws b sgwâr minws 4ac i gyd dros 2a a gewn i'r dau wreiddyn cymleg. Ystyriwch yr hafaliad polynomaidd x i'r pwer 4 minws 2x cwbd minws 2x sgwâr plus 6x plus 5 yn haflu 0. O wybod bod un o'r gwreiddiau yn 2 plus 1, darganfyddwch holl wreiddiau eraill yr hafaliad. Felly, os yw 2 plus 1 yn wreiddyn, bydd 2 minus 1 yn wreiddyn, gan bod pob gwreiddyn yn digwydd mewn parau gwreiddyn cymlyg, yn digwydd mewn parau cyfieuol. Felly, ni'n gwybod bod x minus 2 plus i a x minus 2 minus i yn ffactorau o'r polynomial. 2 plus i yn wreiddyn, 2 minus i yn wreiddyn, felly x minus reina yn ffactorau. Felly ni'n gallu lluosi'r ddau yn y gilydd i fod yn ffactor o'r polynomial. Bydd cyfuniad o'r ddau yn rannu mewn i'r polynomial. Lluosi'r un ymas, y ddau racket ymas, a ni'n cael x sgwâr minws 4x plus 5. Beth sy'n gyda ni yw x minws 2 minws i, x minws 2 plus i. Wedi tynnu bant y bracket yn fyna, mae'r minws yn mynd mewn wrth gwrs. Felly, lluosi'r un ymas, sylwi bod x minws 2 yn y ddoi, a minws a plus i, felly mae gyda ni cyfuniad ni'n galw'n gwahaniaeth rhwng 2 sgwâr. So mwna'n lluosi, gallech chi lluosi fe gyd mas, ond mae'n haws i sylwi bod gyda ni x minws 2 yn y 2, felly mae x minws 2 di sgwario, minws i di sgwario. I di sgwario yn minws 1, felly minws minws 1 yn plus 1. Mae x minws 2 di sgwario yn wrth gwrs x sgwâr minws 4x plus 4. Yn rhoi x sgwâr minws 4x plus 5 i ni. Felly mae hwnna'n ffactor o'r hafaliad gwreiddiol. Felly, ni eisiau ffindo'r gwreiddiau eraill. Ni'n gwybod bod y ddau yna yn wraidd. Ni'n gwybod bod hwnna'n ffactor. Gallen ni rannu hir, neu gallwn ni ddweud, wel mae x sgwâr minws 4x plus 5, lluosi dy x sgwâr, achos mae x sgwâr gofio bod yn y blaen i ni gael x i'r pwer 4, a 5 lluosi 1 yn y cefn i gael plus 5 ar y diwedd. Felly mae y bracket ni'n gwybod sy'n ffactor yn gofio lluosi gyda x sgwâr plus rhywbeth x plus 1 i roi'r hafaliad gwreiddiol i ni. Os ystyriwn ni'r termau yn x cubed, mae x cubed wedi cael ei wneud mas o'r term x sgwâr lluosi'r term ax, felly mae minws 2 dyn ni yn yr hafaliad gwreiddiol yn hafalu a minws 4x lluosi x sgwâr, felly minws 4x cubed. Felly mae minws 2 yn hafalu a minws 4 yn rhoi ni bod a yn hafalu 3 i 2 fi'n mynd,
a yn hafli 2. Felly, ni'n gwybod bod x sgwâr minus 4x plus 5 lluosi x sgwâr plus 2x plus 1 yn rhoi'r hafaliad gwreiddiol. A mae'r bracket ola'n yn ffactoriau x plus 1 disgwerio. Felly, mae'r hafaliad gwreiddiol yn ffactorio i x sgwâr plus minus 4x plus 5 lluosi x plus 1 disgwerio yn haflu dim yn rhoi ni'r gwraedd 2 plus i, 2 minus i a minus 1 ddwywaith. Dill arall o wneud gwmws yr un cwestiwn byddai i ddefnyddio ffeithiau gwraedd a chyfernodau. Felly, gan ma ni'n gwybod bod 2 plus i yn gwreiddyn, ni'n gwybod bod 2 minus 1 i yn gwreiddyn, galw'r un yn alpha a beta, a wedyn ni angen ffindo gamma a delta. Felly, defnyddio'r reole ar gyfer yr un pedwar, er bod y ddim yn y maes llafur, mae fe'n ddefnyddiol iawn yn y sefyllfa yma. Galw alpha plus beta yn 2 plus i a 2 minus i, plus gamma plus delta yn minus 4 dros a, sef minus minus 2 sy'n rhoi plus 2 i ni. Casglu termau, mae gyda ni hafaliad gamma plus delta yn haflu minus 2. Cymeryd y darn ola, so dyna swm y gwreiddiau. Lluoswm y gwreiddiau oedd e dros a. Swm pare, swm trioedd, lluoswm yw hon. So felly mae hwnna'n haflu 5. Ni'n gwybod bod alfa a beta yn reina. Lluosi'r reina mas. A mae gyda ni 4 gwahaniaeth rhwng 2 sgwâr fyna. 4 minus i disgwerio, felly 5. Gamma delta yn haflu 5 yn rhoi gamma delta yn haflu 1. Datrys reina a mae gyda ni gamma yn minus 1 a delta yn minus 1. Felly eto, dyma ni bod y gwreiddiau yn 2 plus i, 2 minus i a minus 1 ddwywaith. Y cynllun mergo ar gyfer hwnna, byddai dweud bod 2 minus 1 yn wreiddyn yn farc. Gweithio mas bod x sgwâr minus 4x plus 5 yn ffactor. Dangos yr ffactor arall yn x sgwâr plus 2x plus 1 a wedyn ni dangos bod y gwreiddyn arall yn minus 1. Ond y dill marcio ar gyfer y cynllun marcio ar gyfer y dill cyntaf byddai hwnna. Cwestiwn arall. 2005 gyda yn yr hen faes llafur. Dynodi'r gwreiddiau i'r hafaliad quadratig x sgwâr plus 3x minus 2 yn haflu 0 gan alfa a beta. Darganfyddwch yr hafaliad cubig sydd â gwreiddiau alfa cubed beta, alfa beta cubed a 2. Felly eto, o'r hafaliad gwreiddiol x sgwâr plus 3x minus 2 yn haflu 0, mae rhaid i ni ddod o hyd i swm alfa beta, so alfa plus beta byddai minus b dros a, sef minus 3, a alfa lluosi b beta yw c dros a sy'n minus 2. Felly ar ôl dod o hyd yna, wedyn mae rhaid ni weld sut ni'n mynd i gyfuno'r gwreiddiau newydd. Ni'n gwybod bod rhaid ni ddod o hyd i'r swm pare a lluoswm. Felly ddechrau gyda'r swm, byddai eisiau ni adio x cubed beta plus alpha cubed beta plus alpha beta cubed plus 2. A styried, os gallwn nhw'n y 2 tu fas am eiliad, mae alpha beta yn gyffredin i'r ddau derm cynta yna, felly mae alpha sgwâr plus beta sgwâr ar ôl. Cyfuno hwnna eto fel wnaethon ni ar y dechrau. So alpha plus beta wedi sgwario minus 2 alpha beta yw alpha sgwâr plus beta sgwâr. Ddau yna yn gyfateb i hwnna. Ni'n gwybod beth yw alpha lluosi beta. Ni'n gwybod beth yw alpha plus beta a ni'n gwybod beth yw alpha lluosi beta. Felly gallwn ni
rhoi reina mewn i'r hafaliad, alpha llosi beta yn minus 2, alpha plus beta yn minus 3, alpha llosi beta, a dyr un ylan, a ni'n cael minus 24. So minus 24 am swm y gwreiddiau newydd. Swm para, so mae rhaid ni llosi bob yn part at y gilydd, so alpha cubed beta llosi alpha beta cubed plus alpha beta cubed llosi 2 plus alpha cubed beta llosi 2. Yn y term cynta, ni'n ystyried bod alpha beta i'r pwer 4 gyda ni. O'r ail a'r trydydd term, ni'n ystyried bod 2 alpha beta yn gyffredin, a bod alpha beta sgwâr plus alpha sgwâr ar ôl. Felly mae'r swm para yn dod â ni i'r casgliad yna. Ni'n gallu rhoi mewn pethau ni'n gwybod, so mae alpha beta yn minus 2, minus 2. Ystyriau bod hwnna nawr yn beta plus gamma, beta plus alpha, wedi sgwario minus 2 alpha beta. Felly gosod y rhifau mewn a ni'n cael minus 36 ar gyfer swm parau. Lliosswm, mae gyda ni alpha cubed beta lliosi alpha beta cubed lliosi 2 yn dod yn 2 alpha pwer 4 beta pwer 4 neu alpha beta pwer 4. Ni'n gwybod yw minus 2 i'r pwer 4, felly 32. So ni wedi gwneud y tri peth, ni wedi gwneud y swm parau a'r lliosswm. Ni'n gallu ddod i'r unna mewn i'r hafaliad newydd. Hafaliad newydd yn x cubed minus swm, so dyna'n minus 24, so 24 x sgwâr, plus swm parau yn minus 36, lliosi x, minus lliosswm yn 32. Felly dyna'r hafaliad ddiwetha, yr hafaliad newydd. Cynllun marco, dwy farc am ystyried nodi bod alpha plus beta a alpha lliosi beta yn reina. Swm yn cael 3 marc, fel chi'n gweld. Swm yr gwraedd yn cael 3 marc. Swm pare yn cael 3 marc. Lliosswm yn cael 2 farc a 1 marc am gosod y gyd at ei gilydd. Cwestiwn arall, un cwbic trwy yma, un cwbic gyda alpha beta gamma fel y gwraedd, so x cubed minus 3x sgwâr plus 2x plus 4 yn haflu 0, a ni moyn creu hafaliad cwbic newydd sydd ar gwreiddiau yna. Felly, o'r un gwreiddiol, i ni sylwi bod gyda ni alpha plus beta plus gamma yn haflu minus b dros a, sef minus minus 3, so plus 3. Swm pare, alpha beta plus beta gamma plus gamma alpha, yn haflu c dros a, sy'n 2, ac alpha beta gamma yn haflu minus d dros a, sy'n minus 4. So hwnna cym o'n i hyd yn oed yn ystyried y gwraedd newydd. Felly, ar gyfer creu hafaliad newydd, rhaid gweithio allan swm pare a lliosswm y gwraeddiau newydd. Felly, swm y gwraeddiau newydd, mae rhaid i ni adio'r unna i gyd lan, a wedyn ni ystyried bod eisiau cyfuno nhw, felly lliosi'r gwylod. A trwy bod ni'n lliosi'r gwylod, mae alpha yr un gyda dros alpha, felly ni'n moyn dros alpha beta gamma, so mae angen beta gamma ychwanegol ar y top. Mae'r ail un dros beta, felly ni'n moyn gamma, alpha gamma newydd ar y top gyda fe. Mae'r un ola dros gamma, felly ni angen alpha beta arall ar y top gyda hwnnw. Felly ni wedi cyfuno'r fracsiwn, adio y swm y tri fracsiwn, a ni wedi cyfuno nhw i fod dros 1
enwadau ar y gwylod. Felly, os ni'n sylwi mae'r top nawr yn haflu gamma beta wedi sgwario, alpha gamma wedi sgwario ac alpha beta wedi sgwario. A o un o'r cyfuniadau oedd ni ar y dechrau, cymeriad hwnna fel un peth, hwnna fel peth arall, hwnna peth arall, i gyd wedi sgwario, minus 2 bob par o'r unna. Felly mae hwnna'n roi i ni. Ni'n gwybod bod alpha beta, swm o'r unna, y parau, yn 2, so mae 2 wedi sgwario dyn ni yn lle hwnna. Hwn yn ni'n llytunu alpha beta gamma mas yn gyffredin. A mae gamma, alpha, beta, gamma sbar, alpha sbar, beta sbar yn y fanna. A dros minus 4 ar gyfer y gwylod. Dod i'r alpha beta gamma a'r alpha plus beta gamma fanna. A ni'n cael y swm y gwreiddiau newydd i ddod yn minus 7. Swm parau. So ni'n llosi bob yn bar a ystyried bod pethau'n gallu canslo. So mae unrhyw beth ar y gwylod yn gallu canslo mewn i'r un pethau ar y top. Felly mae beta yn canslo y beta, alpha yn canslo y alpha, gamma wedi sgwario ar ôl yn y term gyda. Beta a gamma yn canslo yr ail derm mewn i'r top, gadael ni dy alpha sgwar ar y top a'r un peth yn gadael ni dy beta sgwar ar yr term ola. Sy'n roi i ni, os ych chi'n cofio, alpha plus beta plus gamma i gyd wedi sgwario minus 2 alpha beta plus beta gamma plus alpha gamma. Gosod y rhifau mewn, ni'n cael 3 wedi sgwario minus 2 lluosi 2. Sy'n roi i ni 5 am y swm parau. Y lluoswm, so lluosi'r tri gwreiddi newydd, mae pethau'n canslo, gadael ni dy un alfa, un beta ac un gamma, sy'n minus 4. Felly'r hafaliad newydd yw x cubed minus y swm, swm yn minus 7, so then plus 7 x sgwar, swm parau yn 5, a'r lluoswm yn minus 4. Dyna'r hafaliad newydd. Enghraifft arall yw pŵer 4 tro yma, quartic. Mae gan yr hafaliad x i'r pŵer 4 minus 3x cube plus 12x sgwar plus 126x minus 136 yn haflu 0 wraidd alpha, beta, gamma, delta. Profwch bod swm sgwarau'r gwraidd yn minus 15. Alpha sgwar plus beta sgwar plus gamma sgwar plus delta sgwar yn minus 15. A o hwnnw, didwytho sawl gwreiddi'n real sy'n gan yr hafaliad. Felly, newn ni hwnna gynta. Na'r o'r un gwreiddiol, cofiwch mae x sgwar minus b dros a, lluosi x cubed, hwnna yw swm y gwraidd. Felly, mae minus b dros a yn rhoi plus 3 i ni. A mae swm parau yn dod o'r ail gyfernod, c dros a. So c mae'na dros a fanna'n sy'n 1 yn 12. So mae swm parau yn dod yn 12. Felly, os ydy ni am alpha sgwar plus beta sgwar plus gamma sgwar plus delta sgwar, mwna'r un peth a sy'n ni'n sgwario'r cyfanswm, tynnu, achos ni'n lluosi hwnna mas, bydda'r termau yma i gyd yno ni ddim angen. Felly, i gael alpha sgwar plus beta sgwar plus gamma sgwar plus delta sgwar, mae rhaid i ni dynnu bob par, dwy waith bob par. Os ych chi'n lluosi fe mas, byddwch chi'n gallu gweld bod hwnna drosodd yma angen i dynnu fe mas. Felly, ni'n gwybod bod yr bracket yna yn 3 a ni'n gwybod bod swm y parau yn 12. Felly ni'n gallu gweithio mas bod rhan A1 yn minus 15.
Nes ysdyn ni swm sgwarau yn rhif minws, beth sy'n gyda ni? Os ydyn ni a 0, os ydyn ni x yn 0, mae y yn minws 136. Os ydyn x yn mynd yn fawr-fawr, os ydyn x yn fawr-fawr, mae y yn fawr-fawr. Rhowch chi 100 neu 1000 mewn yna, gewch chi rhif mawr-mawr. Rwch chi minus 1000 mewn yna, a ni'n cael y yn dod yn rhif mawr-mawr, positif. Felly mae'n graff ni'n dangos bod ni'n mynd i, felly bod cwpl o kinks rhwngddi nhw, ond pa mae x yn fawr iawn, mae y yn fawr, pa mae y, pa mae x yn minus anfeidredd, mae y yn fawr iawn, a ni'n croesi fan hyn. Felly, mae'n croesi'r uchelen x, lle mae y yn 0, dwy waith. So mae oliad 2 wraiddyn real gyda ni. Ond, mae swm sgwarau 4 rif real yn positif, os yw'r 4 rif yn real, ond mae gyda ni'r swm sgwarau yn minus. Felly, mae oliad 1 o'r gwraiddiau yn gymlyg. Os oes un gwraiddyn yn gymlyg, ni'n gwybod bod 2 nhw'n gymlyg, maen nhw'n dod mewn parau cyfiau. Felly 2 gymlyg a 2 real sy'n gyda ni yma. Ni'n gwybod bod nhw'n real, ni wedi gweithio mas bod nhw'n real, a chym yn croesi'r uchelen uchelen x, lle mae y yn 0, so y yw hwnna yn 0, dwy waith, i gyrraedd y 2 bwynt yma. Felly yna ran 2. O'r gorau, byn ar ten. Na te. Ni'n gwybod bod x yn gallu fod yn naillai un o'r unna. Ond gan bod yn gwreiddiau ni, nawr, gwreiddiau newydd ni, yr un math gyda alfa, beta, gamma a delta mewn yna. So mae x ni yn un o'r unna. So ni'n gallu troi'r x i fod yn haflu rhyw y minus 3 dros 2. A ni'n gallu gosod yr x na wedyn yn yr hafaliad gwreiddiol, jyst o achos bod y 3 gwreiddyn newydd o'r un fath, yn yr un ffordd ni'n gallu gwneud hwn. Felly, ni'n gwybod bod y gwraidd yn alfa, beta, gamma, delta, a ni'n gallu gosod yn yr hafaliad. So, lluosi'r gwylod mas, dau wedi i'r pwer 4 yn 16 ac yn y blant. Lluosi hwnna gyda 16 wedyn i gael yn gyfan rifau, bydyn fractions yn ni, a ni'n cael y minus 3 i'r pwer 4, so mae 2 yr unna dyn ni, so 6 yr unna, yn lluosi 16, so mae 4 yr unna dyn ni, a mae 8 o'r unna dyna ni, a mae 16 o'r unna. So dyna'n hafaliad ni nawr, mewn y. So gwraidd newydd bydd yr unna. Felly, lluosi'r ein mas, so mae pŵer 4 gyda ni yma, minus 6 i'r pŵer 3, plus 48 i'r pŵer 2, plus 8 y minus 3 yn minus minus 2176 i gyd yn haflu 0. So ni wedi lluosi hwnna mas. A casglu termau, felly mae y sgwâr, mae y ddau derm yna yn y cwbd, y tri term yna yn y sgwâr, y pedwar term yna yn y yn rhoi hwnna, a'r term yna, minus hwnna yn rhoi minus 4,525 i ni. A y oedd y llythyren a mae bob y yn hafalu yr gwraidd yna. Felly, dyna un ffordd o wneud. Mae dyfyddell arall hefyd, rhag gofn chi ddim yn meddwl a mae fe'n cynnwys lot fwy o algebra. Dych chi'n ei gweld. Os ydym ni'n mynd ôl i'r gwreiddiol, mae swm y gwraidd yn minus b dros a yn 3. Mae swm y parau
yn plus 12, mae swm y trioedd yn minus 116 a mae lluoswm yn minus ta beth 136. I gael y gwreiddiau newydd, bydd angen swm, swm pare, swm trioedd a lluoswm. A mae'n mynd i fynd yn gymhleth, so fi'n mynd i fynd trwy iddo fe'n gloi. Felly bydd y swm y gwraedd newydd, a dyn nhw gyd lan, yn rhoi 2 o'r cyfuniad na, plus 12, y cyfuniad na yn 3, yn rhoi 18 am swm y gwraedd newydd. Swm parau newydd, felly bob par o rain yn dod yn hwnna, lluosi mas. Unwaith chi'n gwneud yr un cyntaf, chi'n gweld y patrwn wedyn ni. Felly mae 4 o'r parau gyda ni. A mae 6 a 6 a 6 arall yn rhywle. 6 fyna. So mae 18 o bob gwreiddyn yn unigol. A mae 6 o'r 9 yma yn 54. Felly mae ni'n gallu amnewid am y bracet a ni'n cael 156 am swm y parau. Swm y trioedd. So just crynodeb yna. Right, swm y trioedd. So bob tri gwraeddyn newydd at ei gilydd. Lluoswch chi'r un cyntaf mas chi'n gweld y patrwn. Felly mae bob un arall yn mynd i fod un peth. So mae 8 o swm trioedd y gwreiddiol plus mae alpha beta ddwywaith, mae alpha gamma ddwywaith, mae beta gamma ddwywaith ac yn y blaen. So mae 24 o'r parau gyda ni a mae 54, so mae 18 a 18 a 18 am bob un, so mae 54 o rifennigol plus 108. Felly amnewid am yr rifau gwreiddiol a ni'n cael minus 450 a lluoswm wedyn, lluosyn nhw gyd at ei gilydd yn, a casglu termau a byddwn ni'n cael minus 4,525. Felly yr hafaliad newydd o dod i'r y pethau yna ni wedi ffindio mewn i'r ffaith bod x i'r pwer 4, mae'n y swm y gwraedd newydd, swm yna'n minus 24, swm parau, swm trioedd a'r lluoswm, gyda'r minus plus, minus plus. A hwnna yn gyfateb i'r un arall. So 2 ddill, mae'n dibynnu ar y gwraedd maen nhw wedi roi i chi. A dyna ddiwedd gwraeddiau hafaliadau polynomial.